Spesial buat Kang Pardi, Mas Bodeng, Mbak Biso, Sundalu. Dari konco-konco kepolisian, dari Koramel, semuanya selamat malam. Konco-konco Karunia Lestari, Jayanipun, Sugeng Bidantangan. Ngene iki lho asik ah. Rasane sewindu merangan kituru. Lomba aja karo ayo Mas Jun, mainkan kendangmu. sabar mesti kelakon, wong sabar mesti kelakon. Aduh bapak malah aduh biong, anakmu kaya wong gemblong. Kapan diko paring pitulung? Iwa cucut membune karung kebacut alias kadung ngentek ke sawah ngentek ke kampung. Sakit rindu do amel. Ise pameong. Iya Kang Mas. Masuk Bapak Tok. Kang Bodeng.
Ya, sakit rindu ini juga permintaan.